Ассаламу алейкум, Гьажи халу. Ва алейкум ассалам, жегьилар. Им Агьмед я. Адан кьилел еке бала атанва. Вуч хьанва, я Али? Ингье, велосипеддин гъед ханва. О, вуна заз лап кичӀе авуна, Али. Им яни кьилел атанвай бала? Лап еке хасарат я лагьайтӀани жеда. Эгер бубади заз ийидай кар фикирда кьуртӀа. Заз чиз куьне гьакьван махъа ахъайзава. Бубадиз алайвал вири хиве яхъ. Бес баде? Бадиз вуч ийида? Квез вуч куьмек гудатӀа чин ийидач. Паяльникдал галкӀуриз хъжедач эхир. Вучиз? Хъсан, хкаж хьухь. Лугьун хьи, месела, бубадизни бадедиз и кар чир жедач. Анжах ам велосипед гьикӀ гьалхъийида? Къеле гзаф хъуьтуьл ракь я. Са тӀимил заланвал хьуникди гьасятда хкатда. ГьакӀ килигиз акъвазиниз мажбур жеда ман. Хьурай, анжах сифте за жуван затӀ арадал гъун патал ийизвай ахтармишун куьтягьда. И сеферда куьне вуч ахтармишзавайди я? О, им зи мидаим мотор я. За ам 10 йисуз кӀватӀайди я. Мягьтел кар я. Зун гьатта са 10 декьикьада адаз килигуналди галатда. Амали, вун санал ацукьна кӀвалах тийидай инсан тирвиляй я. Ваз чирвилер артухардай къанихвал авач. Пагь, им дуьз гаф туш. Зун лап... Ваз зи тарсуна вуч къимет ава? Куьне вуч тарс гузвайди я? Вуч тафават ава, Али? Ваз вири тарсарай пудар ава. Манийрин тарсарай вад ава эхир. Мани лугьун илим туш хьи. Гьу, гьализ акьахна физ гьазур яни? Гьелбетда. Зи бадедин патав фейитӀа жедани, за анал велик тунва. Регьят. Рехъ къалура. Гьу, аквадай гьалда са вуч ятӀани дуьз хьанач. Адет тирвал. Исятда килигда. Им вуч я? Им жедай кар туш. Чун гьинвайди я? Аквадай гьалда чун гьа алай чкадал ала, анжах са кьве асирдин кьулухъ. Яб це, эгер чун виликан девирда аватӀа, чавай а кархана жагъуриз жеда. Дуьз я. Куьн дили хьанани, чун тадиз гьа авайни рекье гьат хъийизва. Квез гьикӀ хъфидатӀа чизвани? Са тӀимил кьван фикирна кӀанда. Агьа, куьне фикир ая, чун лагьайтӀа акьван чӀавалди карханадихъ къекъведа. Идакай хата авачни? Бубади ганайтӀа хата туширни? Хьурай, чукура. Гьар гьикӀ ятӀани, зун акси я. Гьиниз фенва вири? Гьа инра авайди я, гуьгъуьна амукьмир. Вуч хьанвайди я? Чидач, белки кино чӀугвазва жеди. 200 йис идалай вилик вуч кинояр авайди я? Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Куьн вужар я? Чун хуьряй я, суван а пата авай. Гьи сувун? Яргъи къалин векь авай. Куьн иниз гьикӀ акъатна? Хуьруьз гьахьдай варарал тапӀар алайди я. Чун цлан хъиткьердай гьахьна. Вуч хъиткьер? Ингье, ихьтин гъвечӀи. Абур жасусриз гзаф ухшар ава. Парталар алукӀнавай чаз хасди туш. Валлагь, чун жасусар туш. Эгер чун жасусар тиртӀа, вучиз куь патав къведай кьван? Бес вучиз атанвайди я куьн иниз? Ингье, гьа ихьтин затӀ авуна кӀанзава. Им ханва. Им вуч я? Гадардай яракь. Ихьтин яракь гваз квез кӀвел хуьз ийиз кӀанзавайди я. КӀеферал яни? Ингье ихьтин хъиткьериз гьахьзавайбур. Заз аквазва хьи, квез хъсан яракьар ава. Хьурай, гьужумдиз куьне кьулухъ тӀурум гуда. Анжах чи хуьруьз вуч ийида? Эгер кьулухъ тӀурум гуз тахьайтӀа, муькуь вирибуру гьикӀ чеб хуьрай? Ракь квай чил хкуддай чкани гьич садазни чизвайди туш. Хьурай, за квез гьахьтинди гатада, анжах куьнени заз куьмек гуда. Ракь гвай чил заз кӀусни амач, вири хуьр хуьн патал серфна. Ракь гвай чил куьне хкуд хъийитӀа, им а лугьудай кьван четин карни туш. Ракь квай чил авай чкадиз абур гьикӀ фирай? Са чка ава, ана я кьих кьван авай, садавай гьахьиз жеда, я кьал хьтин са яхундавай. Акунани, чна авурди хапӀа я са. Э, ваз бубадиз вири хиве кьунайтӀа регьят жедайди тир. Ингье куьн авай чка, Аллагьдиз шукур, куьн заз жагъун хъувуна. Чатухъанди чун ракь квай чил гъиз ракъурнава. Зун гъавурда гьатнава, вуч ятӀа, гила хъфена кӀанда. Вуна вуч лугьуда? Ракь квай чил жагъурдай чка лагьайтӀа, ам чаз чизва. Им гьахълу кар жезвач, инсан чӀичӀалаг хьанва. Гьа, эгер акьван гьахълуди ятӀа, вири крар хиве кьуна кӀандай ман бубадиз. Хьурай, ша ятӀа фин, пуд хьайила са акьван кичӀени туш. Аквадай гьалда инаг я. Гьам вич я.